الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم ثم أما بعد ريراه الله ريرانا باب أتنات فنون الإسلام سيون رهيتا إزاي بناركا أنزو فندهارنا إزو تانيالوتيكا دي فنريسكا ni antun lebena tungan Allah subhanahu wa ta'ala nambota ni izana kunbel npurfuitike zantam ni lala ni andin masna awanatul Qur'an fani antun lebe nahrin Allah subhanahu wa ta'ala zana kunbella dia ni hanupu azi iririan simis hafa akotanzei na yudna à gauche à droite à vanana à kavi zana kunbella hitad antun hafa nahtunga aze tumbuntan nahtunga Allah subhanahu wa ta'ala nahari az au ko tani fanpona yu dia tia hita valni amzai fantanina pecha kam tenan zai izani zana kulbilla izani Allah subhanahu wa ta'ala rehefa nanira kan zana kulbilla hanum az dia simis zavatra andandasan Allah subhanahu wa ta'ala mtika hufana mpina azizan zabatizan fa rehefa manatatera kan zan fanfuna izan ni zana kumbella dia iverna amniani ni tumsua aurianzani fanpuna izan Allah subhanahu wa ta'ala dia mten manzawatsara au ni hadis al-qudusi mlazima nawe ya ibadi o yanarupanu ما خلقتكم لأستأنس بكم من وحشة ننبركم ريو جتسين هنالا فهنجينا نا بالبل ولا لأستكثر بكم من كلا نا هنالا نا حكمروك نا حكبساكني زبو بخار zanwe Allah subhanahu wa ta'ala zanri fana mbotanu bela jetsim dikawe ma tsapatena isfambula bitskel zaba buharna ka ambota wul bella ndayji mbahatungan zanza bohar zani hubetaka araka ni tukul muiz wala li asta'ina bikum min wahdatin ala amrin ajastu an na barako nerori ul bella dia sini hanampi ahi bil bella mi zabata zai tsu vita kusamre wala li jalbi manfa na hatunga haza huktum tsu wala li daf'i madar na kuwa hiyaruva kutena amni zabatarati izaimeti hahazwa wa innama khalaqtukum lita'buduni tawila fakusarul milla nambwar kyanarem bahan puahi maharj wa tadhkuruni kathira arimbaha tiaru ahi besak wa tusabbihuni bukratan wa asila ari hidira ahi maraina si harifa amni hadis al-qudsi dia nazawain Allah subhanahu wa ta'ala nfaritan manzawa tsar famanina Allah subhanahu wa ta'ala na botan zana kulbil marom ni wala mansin hebta fawe Allah subhanahu wa ta'ala rifana ni rakoy man puaya na rede mebta wala sasane mis ficay kan amni Allah subhanahu wa ta'ala ni tifan pon zana kulbil la az dis hebta tatera ke chika kulbil la rahota kam hebta we Allah subhanahu wa ta'ala jemis tumsu amni ni fan pon chika az timdika disman hebta tatera ke chika ram hebta zai zabate zai Allah subhanahu wa ta'ala jamteni amni hadith al-qudsi lazima nawe walau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum nani ulbella nyena tanyam voluhan tan sin ulbella zai nyena farani injinda eto muntan wa insakum wa jinnakum na ulbella zanna jin walau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum كانوا على أتقى قلب رجل واحد ما زاد ذلك من ملك شيئا روت زان بالليزان حتى نفولوها سي ما دبتابتني إتي فينا نتمنتانتي تاك زان كون جين نبتة كتوانا تني فنولا نكراي زرو زي فنولا زي فارن ما تاهت نتوب الله سبحانه وتعالى فنولا أنا كراي زي فارن ما نبون الله سبحانه وتعالى zan uhata hapecha kamni ulmbilla rahita zaimene itumbuntan demten Allah subhanahu wa ta'ala mlazama nawe ma zada zalika min mulki shay'a izan zabati zan de timab tumbu velbeli ni fanza kana izai ananako
فنوتم زي جاي الله سبحانه وتعالى من التهني وحديث القدسي لازم أنا ولو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر كلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا روجك نقول بلا سندين زي نينا tanya pintuhana sini farani unbela sintin zai nyana eto buntan melon hiravanti fina ne eto buntan ti mi peteka awana tini na peteka uhatam ni funu la ana krai zai faran tsmanzar zai faran ulla zai tsmanu pun Allah zai faran zai ulla manu tatatera kani dide mandalanan Allah subhanahu wa ta'ala demten Allah subhanahu wa ta'ala ma naqasa dhalika min mulki shay'a izan de tiab hena vel ni fanzakana izai ananako illa kama yanqusul miqyatu idha udkhila al-bahr izan zabati izan rahab tahina fanzakan Allah subhanahu wa ta'ala dem tuvimni fanzaita nakrai rifa adib kawanatini ranmasni dizerivu zabata stum zani fanzaita izan sahalam nini fihinan ni fanzakan Allah subhanahu wa ta'ala amni fi pechani ulana kraiwi hanupun Allah subhanahu wa ta'ala na hanuhtan didi amandalana Allah subhanahu wa ta'ala raftin sik yu hadith al-qudusi ana kuroza bakiti kazai demdikari ulbel ripin fa Allah subhanahu wa ta'ala dismiss zabata ilanin sika velvel huwa aghna al-aghniya izin mana karena injint rawata tika manupun Allah subhanahu wa ta'ala jay vernam tika yan tumsu awrian zani fanpuna izan aw ka tika rul mbella ti hevta vel fawe zara wata ka manupun Allah subhanahu wa ta'ala dia mitmis fasairana na hichanga am na izas manupun Allah subhanahu wa ta'ala dia misabata we zabata tin Allah subhanahu wa ta'ala huwa paritak dia ti vitan mana paritaka az takzan di tiok mapacharu an riu pitar kam ni fununa islam ireu panau daw izay sarafraftanan Allah subhanahu wa ta'ala jema vita tatera kama piel ni funun maparita kan ni funun fokus Allah subhanahu wa ta'ala mangira kan tika hanga tatera kan zani di jaman dektizan setenun fitiavan Allah subhanahu wa ta'ala tik bahatunga az hamal fiti am tik zai matungan Allah subhanahu wa ta'ala mangira kan tika hanupu azi han mangira kan tika hapiele zan fununa izan bahatunga ansika hazu anzani tumsu lebe izan aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum